Halo Bunda, apa kabar? Semoga dalam keadaan sehat ya, dan si kecil juga dalam keadaan sehat. Nah, di video kali ini kami akan membahas tentang pencegahan dan penanganan demam, diare, dan batuk dan pilek. Nah, dari ketiga hal ini pasti anak Bunda pernah mengalami hal ini kan? Nah, di sini kami akan mengulas apa sih itu demam, batuk dan pilek, diare, dan bagaimana sih cara penanganan dan pencegahannya. Yuk kita simak penjelasan pertama. Yang kita bahas dalam video ini yang pertama tentu saja demam, yang kedua kita akan bahas diare, dan ketiga kita akan membahas batuk dan pilek. Yuk kita simak tentang demam. Halo Bunda, waktu si kecil demam, mungkin Bunda panik dan terus ingin buru-buru mengajak si kecil pergi ke dokter. Padahal, nggak semua anak yang mengalami demam harus langsung dibawa ke dokter. Sebenarnya, apa sih demam itu? Anak dapat dikatakan mengalami demam apabila suhu tubuhnya 37,5 derajat Celcius atau lebih. Kemudian peningkatan suhu tubuh ini bisa diakibatkan oleh berbagai hal. Yang pertama, infeksi bakteri atau virus, terlalu lama beraktivitas di luar ruangan yang bersuhu panas, kemudian demam pasca imunisasi, dan penggunaan pakaian yang terlalu tebal. Sebenarnya, demam yang dialami si kecil merupakan pertanda bahwa sistem kekebalan tubuhnya bekerja dengan baik. Jadi, Bunda nggak perlu terlalu khawatir meskipun tetap harus waspada pada saat anak demam. Kemudian, apa saja penanganan yang bisa dilakukan di rumah pada saat anak demam? Yang pertama, kompres dahi si kecil. Bunda bisa mengompres bagian dahi si kecil dengan lap basah. Kemudian, Bunda bisa meletakkan lap basah tersebut pada area lipatan ketiak si kecil dan juga lipatan paha. Untuk mengompresnya, Bunda bisa pakai air hangat atau air dengan suhu ruangan biasa, atau juga air hangat suam-suam kuku. Kemudian penanganan yang kedua, yaitu selain mengompres, Bunda juga bisa memandikan atau mengelap tubuhnya dengan air hangat dan pastikan suhu air yang digunakan hangat suam-suam kuku. Jadi jangan terlalu panas ya Bun. Kemudian yang ketiga, berikan asupan cairan yang cukup. Pada waktu anak demam, tubuh si anak akan lebih cepat kehilangan cairan. Makanya, Bunda disarankan untuk memperbanyak pemberian ASI atau susu formula supaya si kecil nggak kehilangan terlalu banyak cairan atau dehidrasi saat demam. Kemudian yang keempat, pakaikan pakaian yang nyaman. Banyak saya lihat pada saat anak demam digunakan pakaian yang terlalu tebal. Padahal, hal tersebut sebenarnya kurang tepat ya Bun. Kalau memang tinggalnya bukan di area yang dingin, nggak perlu dipaksakan untuk menggunakan pakaian yang tebal. Kemudian yang kelima, jaga suhu kamar. Jaga suhu kamar agar tetap sejuk. Hal ini bisa membantu si kecil tetap merasa nyaman walaupun sedang demam. Kemudian Bunda juga bisa menyalakan AC atau kipas angin, tapi pastikan supaya tidak terlalu dingin sehingga anak tidak menggigil ya Bun. Kemudian, kondisi apa saja sih yang perlu mendapat penanganan segera? Yang pertama, apabila pada anak demam saat di bawah usia 3 bulan, kemudian suhu tubuh lebih dari 39 derajat Celcius, demam tidak turun lebih dari 3 hari, demam disertai muntah, diare, ruam kemerahan, menangis terus-menerus, kejang, dan penurunan kesadaran. Apabila si kecil mengalami salah satu atau lebih dari kondisi seperti di atas, segera dibawa ke dokter ya Bun. Kemudian untuk selanjutnya yaitu pembahasan mengenai diare. Untuk Cempaka saya persilahkan. Baik, terima kasih. Sekarang kita akan membahas tentang diare. Nah, selanjutnya
Nah, sebelum kita membahas tentang diare itu apa, kita perlu tahu sih bagaimana prevalensi diare di Indonesia, khususnya pada balita ya. Jadi, prevalensi di Indonesia menurut data Riskesdas tahun 2018 itu meningkat dari tahun 2013. Nah, pada tahun 2013 2,4%, kemudian menjadi 11% pada 2018. Nah, khususnya di Bali itu pada tahun 2013 itu 2% menjadi 10% pada tahun 2018. Nah, ini mengindikasikan bahwa diare dari tahun 2013 sampai 2018 itu mengalami peningkatan. Nah, yang perlu Bunda ketahui bahwa diare merupakan salah satu penyebab kematian pada anak ya Bunda. Nah, kemudian kita bahas apa sih itu diare sebenarnya selanjutnya. Diare adalah kondisi yang ditandai dengan meningkatnya frekuensi buang air besar atau BAB menjadi 3 kali atau lebih dalam sehari atau 24 jam dengan tinja yang lebih cair. Nah, sebelum apa sih penyebab dari diare ini? Yang pertama yaitu perubahan pola makan. Nah, tentu perubahan pola makan ini seperti pencernaan anak atau balita yang tidak monolerir jus ataupun buah atau bahkan susu yang tidak cocok dengan si pencernaan si balita. Jadi ini bisa menyebabkan diare pada anak. Kemudian selanjutnya infeksi virus. Jadi virus ini juga bisa menyebabkan diare ya Bunda. Kemudian ada bakteri. Jadi bakteri E. coli, Salmonella, Campylobacter dan segala itu bisa menyebabkan diare pada anak. Kemudian yang terakhir itu adalah parasit. Jadi parasit ini dimasukkan telur cacing yang tidak kelihatan. Jadi itu bisa masuk melalui tangan kotor kita, kemudian masuk ke dalam tubuh sehingga bisa menyebabkan diare. Kemudian selanjutnya apa sih tanda dan gejala dari diare itu? Yang pertama itu sakit perut dan perut kembung pada balita. Kemudian anak merasa mual dan muntah. Kemudian anak mengalami demam tinggi. Kemudian anak dehidrasi atau kekurangan cairan. Kemudian nafsu makan menurun. Selanjutnya, bagaimana sih cara Bunda agar si kecil itu tidak mengalami diare? Nah, berikut ini adalah hal-hal yang bisa dilakukan untuk mencegah diare. Yang pertama yaitu pemberian ASI yang benar. Jika Bunda masih memberikan ASI eksklusif yang benar, itu sangat penting untuk cara pemberian ASI yang benar. Kemudian yang kedua itu menjaga kebersihan lingkungan. Yang ketiga menyimpan atau menyiapkan makanan pendamping ASI yang benar. Yang keempat, membudidayakan cuci tangan sebelum dan sesudah makan. Yang kelima yaitu imunisasi. Jadi yang terakhir ini, imunisasi ini dapat membantu meningkatkan kekebalan tubuh pada anak sehingga anak bisa tercegah dari diare. Kemudian komplikasi. Jadi apa sih kalau Bunda membiarkan anak itu diare terus-menerus? Yang pertama itu tentu saja bisa menyebabkan anak demam tinggi, yaitu demam tinggi itu 37,5 derajat Celcius.
Kemudian kekurangan cairan yang berlebih dalam tubuh, dan ini sangat berbahaya ya Bunda jika balita atau anak Bunda mengalami kekurangan cairan. Itu dapat mengganggu keseimbangan cairan pada tubuh balita. Jadi sangat bahaya Bunda. Kemudian yang ketiga, mual dan muntah dan iritasi pencernaan. Kemudian terakhir itu penurunan berat badan. Karena penurunan berat badan ini terjadi karena anak mengalami penurunan nafsu makan. Nah, kalau bagaimana sih cara penanganan pertama jika anak atau balita Bunda mengalami diare? Yang pertama yang harus atau penting dilakukan yaitu rehidrasi, yaitu memberikan asupan cairan kepada balita. Kemudian jika Bunda masih memberikan ASI eksklusif pada balita, Bunda dapat melanjutkan ASI eksklusif. Kemudian memberikan cairan oralit pada balita. Jadi ini memberikan cairan oralit ini bisa membantu meningkatkan atau dapat mencegah kekurangan cairan pada tubuh. Nah, bisa dilihat dari gambar di sini, yaitu ini merupakan contoh oralit dalam saset. Untuk cara penggunaannya itu Bunda bisa lihat di kemasan. Misalnya di sana itu ada kurang dari 1 tahun, bagaimana takarannya, bagaimana cara pembuatannya, itu sudah ada dalam kemasan oralit tersebut. Kemudian selanjutnya penanganan yang bisa itu adalah asupan tambahan lain seperti memberikan jus buah pada balita dan kuah sayur yang mengandung banyak cairan. Itu juga dapat meningkatkan cairan dalam tubuh anak. Yang terakhir yaitu pemberian obat zinc. Jadi jika balita atau anak Bunda itu mengalami diare 10 hari berturut-turut, itu bisa memberikan cairan obat zinc seperti dosis ini bisa dilihat yaitu untuk umur kurang dari 6 bulan itu bisa diberikan setengah tablet per hari, kemudian umur lebih dari 6 bulan itu 1 tablet per hari. Nah, untuk Bunda supaya lebih memahami bagaimana sih cara pembuatan oralit atau cara mengolah oralit itu dari saset. Berikut video yang kami dapatkan dari YouTube, sumber YouTube. Silakan disimak ya Bunda. Atau sediaan saset. Nah, ini banyak mereknya, tapi saya ambil bentuknya seperti ini. Nah, oralit yang tersediaan saset ini nanti penggunaannya untuk 1 gelas. Artinya 1 gelas itu 200 cc air. Nah, ini airnya, ini oralitnya. Caranya adalah buka bungkus daripada oralitnya, tapi jangan lupa juga di tangan ya Bu ya, supaya pemberiannya tidak mengakibatkan anaknya terkena kuman. Nah, setelah itu Anda campurkan ke dalam air tadi. Nah, sebentar ya, saya buatkan. Nah, campurkan saja semuanya. Nah, setelah itu Anda aduk rata. Supaya apa? Supaya dia jadi larut dan homogen. Nah, setelah ini siap untuk diberikan pada anak Anda. Jangan lupa pada kemasan tadi lihat expirednya supaya tidak memberikan oralit yang sudah kadaluarsa. Nah, itu tadi video yang menjelaskan bagaimana cara menggunakan oralit atau bagaimana cara mengolahnya. Nah, semoga materi tentang diare ini bisa dipahami ya Bunda. Nah, selanjutnya kita akan membahas materi yang ketiga yaitu batuk dan pilek. Nah, pasti dari Bunda ini anaknya pasti atau balitanya pasti pernah mengalami batuk dan pilek kan? Nah, Bunda pasti penasaran apa sih yang menyebabkan batuk dan pilek ini?
Nah, jadi batuk dan pilek itu disebabkan oleh infeksi virus. Nah, biasanya kalau anak atau balita yang batuk pilek itu secara alami bisa sembuh dalam waktu 4-7 hari. Tergantung sistem imun dari masing-masing anak bunda. Nah, selanjutnya bagaimana sih gejala atau tandanya jika anak mengalami batuk dan pilek itu? Nah, yang pertama itu anak mengalami demam tinggi. Nah, demam tinggi ini lebih dari 37,5 derajat Celcius ya Bunda. Kemudian anak menjadi lemas karena demam bisa demam itu bisa menyebabkan anak menjadi lemas. Kemudian yang ketiga, nafas cepat atau sesak. Nah, nafas cepat atau sesak ini disebabkan karena lendir yang ada di tenggorokan itu bisa membuat anak terganggu pernapasannya. Dan untuk balita itu sendiri kan belum mengerti bagaimana sih cara mengeluarkan ingus dari hidung atau bagaimana cara batuk efektif itu. Jadi bisa membuat anak gejalanya itu nafas cepat atau sesak. Selanjutnya, nah bagaimana sih cara pencegahan agar anak itu terhindar dari batuk pilek? Yang pertama itu ada cuci tangan pakai sabun. Ini penting banget ya Bunda untuk mencuci tangan. Jangan pernah bosan untuk mengingatkan anak kita atau balita itu untuk mencuci tangan sebelum makan atau setelah bermain, pulang dari sekolah atau yang lainnya. Dan Bunda sendiri juga perlu menerapkan cuci tangan ini ya Bunda. Kemudian yang kedua, jaga kebersihan lingkungan. Nah, kebersihan lingkungan ini juga sangat penting karena jika lingkungan bersih pasti terhindar dari kuman atau bakteri yang jahat sehingga balita atau anak Bunda itu bisa sehat. Kemudian yang ketiga, pastikan balita cukup tidur. Nah, cukup tidur. Jadi balita yang memiliki kualitas tidur baik itu dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh pada anak. Jadi balita bisa terhindar dari yang namanya virus atau bakteri. Kemudian sajikan buah-buahan setiap hari. Nah, ini juga sangat penting karena karena dari buah-buahan itu pasti Bunda sudah tahu mengandung banyak vitamin dan mineral, dan itu sangat baik untuk sistem imun tubuh kita dan nutrisi pada balita Bunda. Kemudian yang terakhir itu berikan asupan probiotik. Ya, seperti contohnya ini seperti yogurt itu yogurt. Jadi selain untuk membantu pencernaan, yogurt itu bisa mencegah saluran pernapasan pada anak-anak. Nah, selanjutnya bagaimana sih penanganan batuk pilek jika balita Bunda mengalami batuk dan pilek? Yang pertama itu menghindari suhu dingin dan kering. Kemudian pastikan anak-anak mendapatkan cairan cukup. Yang ketiga, meninggikan posisi kepala anak. Nah, ini sangat penting ya Bunda jika anak Bunda mengalami batuk dan pilek itu posisi tidur itu sangat penting, yaitu sekitar 45 derajat. Itu tujuannya untuk membantu kelancaran nafas anak. Kemudian yang keempat yaitu hindari anak dari asap rokok. Ini sangat penting ya Nak. Ini sangat penting ya Ibunda. Ini asap rokok itu kan berbahaya. Nanti kalau anak menghisap asap rokok selagi anak batuk itu akan memperparah batuk dan pilek anak. Nah,
Demikian penjelasan dari batuk pilek dan juga yang materi yang pertama itu demam dan juga yang kedua materi diare. Semoga pembahasan tentang demam, diare, dan batuk pilek ini bisa bermanfaat bagi Bunda untuk mencegah atau menangani jika balita Bunda mengalami ketiga hal tersebut. Salah satunya mungkin sekian yang dapat kami jelaskan. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.